say something. Okay, ŋa̱t i̱. A wä dee kä ɛ wa dul laŋ yɛ kat. La yɛ cɛ thrat. La yɛ cɛ jɛ bä. Ani cɛ mucay tɔlä. Cɛ mucay tɔlä. Cɛ kɛl ya la wä yɛ. La wä la wä yɛ. La tiɛ wä duɔ̱ɔ̱p la tum wä. Thank you. cɛ bi cɛ. Thank you. Ji̱ ba̱ny, ji̱ ba̱ny ni ba̱ny kiɛn. Kuɛ ji̱ ba̱ny ni jiök a te ɣän kiɛn a yɛn ɣän ji̱ dap ba̱ny. Okay. Ji̱ ŋän ŋa̱t ba̱ny. Kua share, kua share, kua share, kua share. Banɛ share kɔ bɛ ji̱ ŋa̱th ti kɔ̱kiɛn, kɔ̱kiɛn kɛn kulɛ jek. in guɔ. Ɛ kɛ liɛp in guɔ kɛn diaal. Liɛp luɔt in guɔ kanɛ. Luɔt in guɔ kanɛ. Luɔt in guɔ kiɛn. Ka jɔk. Ɔ kua liɛp in guɔ. A ku liɛp na kɛ wiɛr, kɛ wiɛr. A liɛl a riw. Nyakoor. Nyakoor. Moc rɔ riet. Moc rɔ riet. Ji̱ Bol kä cuŋ la ji̱ Bol. Hey. Ji̱ Bɛri kä cuŋ la ji̱ Bɛri. Ji̱ Tur ni nɔ. Bɛri macin kä cuŋ la ji̱ macin. Da̱ŋ nath kä cuŋ la da̱ŋ nath. Ji̱ bɛ tëë kä ba da̱ŋ nath. jɛ liɛn amɛth, a jɛ liɛn amɛth, a cɛ cuŋ. Pala, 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 pala. Ɛŋu? Ɛŋu? So, yiënä. Wee mu jore luaak. Ba dhul cuɔ̱ŋ guamɔ. Wä kan ja wä cuɔ̱ŋ commissioner. Ciɛ yɔ cuɔ̱ŋ commissioner. Wa cɛ lɛt. Wa bia ŋäc cɛ lɛt, cɛ lɛt. Cɛ lɛt, ca lik. Mar ne kir mama. Amen. Wa ba kɔn la rin mi tɔt liɛŋ ni jɛ liɛŋ ni. Wa malɛ kɛ thiaŋ. Awai cä cɔl aŋuan kɛ riet diɛɛl ɔ cɔl aŋuan. Ŋuɔ kuäär bä ben ɛ ba ruec mi gɔaa. Ŋot kɔn thi̱n. A wa kɔn mi ruec a tuɔɔk kɛ ni tuɔɔk. Ku dhal mi lɛy lɛy. Wa lɛl banɛ pal banɛ yi tun na banɛ yi kuan kɔn ya. A wa banɛ pal kɔn ya banɛ tun wä jɔk. A canɛ pal, canɛ pal. Jɛn, pal nɛ kɔn diaal. Ba bia ku cuɔ̱ŋ yɛn guɔk kua cuɔ̱ŋ. Carɛ lɛ wä kua cuɔ̱ŋ guɔk. Duɔl cɛ ŋuɔk ɛn kɔc. Duɔl kɔc yɛ jɛ ŋuɔk ɛn. Duɔl cɛ rɔ moc nɛn. Wɛrɛ a jɛl. Ayo, aku, aku. Thank you, thank you a lot. Jɛ luny na jɔk na mɛ kuna lɔ wi̱i̱ lɔ Kuɔth. Na wi̱i̱ na rɛɛk. Na kärɔn ba duŋ rɛɛk ŋuɔmɛ. Duŋ guɔth in kärɔn in wi̱i̱ thi̱n. Kuna lɔ wi̱i̱ lɔ Kuɔth in tɛɛr. Bi kɛn dee Kuɔth diaal bi kɛn gua̱th mal mi dan ba ti̱em kɛ wä ti̱em wɛɛr. Jɛn kɛl nɛy kɛ kɔr dan Uganda. Ɛn ɛ kɔn bä. Biakä dee ŋu? kɔn tha̱a̱ŋ nam jɔk ca ben ni. Ni ji̱ ram mi te kɛɛl kɛ nɛy. Mi go̱o̱r ɔ bi nyuur thi̱n dee bɛ gat dee ŋa̱c kɛɛl kɛ nɛy. Wur nɛy yɔk kɔr tha̱a̱ŋ nam jɔk ben tɔ̱. Bi la wä lɔ̱ŋ dee kɛ gua̱th tɔr mɛ kɛ bi la luny jɔk. Kɛ ba ŋa̱r dee kɛ ba wä mi lat kɛ kui̱ dee Yecu Kritho Kuäärä. Lɔcdu tɛth gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Kä liak Kuäär Kuoth kä thiec kɛ wä di kä wä di di̱t. Amen. Lo̱k cuɔ̱ŋ. Ha? Guanɛ la dun mɔ. Ɔ, bi na kɔ mi kɛ nhial, kɛ nhial. Jalo, jalo. Jalo. gɔaa. Ɛ liak tɛ kuäär malä. Min ti nɛ kɛ jaw wi̱c car kɛ tɛth lɔaac. Kɛ tiɛm dee bä kua̱ran. Na luny jɔk ɛn rɛɛc, na luny wi̱i̱ lɔ Kuɔth gɔmɛ kä Mɛkan Yesus. Kɛ wä ba pal in jɔkdiɛn kɛ kui̱ lɔ̱ŋä ba ben la̱t. Kɛ wä bi na rɔ luny kɛ wä na thiëëni. Kä bi na luny jɔk kɛ kɔr tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw ti ben tɔ. Jɛn wä mi ji̱ ram mi tekɛ liak Kuɔth. Liak kuäär Kuɔth ti kɔ kɛɛl gua̱a̱th puth ni. Ɛmɛ jɛn ji̱ diöl Kuɔth an ji̱ di̱t in pay la̱t. Min te kɔn lɛ ni ciaŋ kä kɛn thuɔk lɛni. Ŋot ɛ go̱o̱rɛ ji̱. Kɛ luaŋ lät mi naan di guic la ji̱n ɔ. Mɛ ruac ni kɛ ta̱a̱ ji̱ jal kɛ na. Mɛ ruac ni kɛ ta̱a̱ ji̱ jal kɛ na. Na? Ta̱a̱ ji̱ jal kɛ na. Ni kɛ thom kɛ ji̱ ruac ni. Ta̱a̱ ji̱ na luny jɔk ɛ. Kɛ bɛ mi lɔŋ. Kɛ cäŋ jɛ wur ŋuan kɛ pay wɛrɛ. Ŋuan tɔk ruac ni gua. Lar ciöt wi̱i̱ yɔ. Mɛ lɔ lat duundä. Lar ciöt wi̱i̱ yɔ. Lɔ yan tɛ, ɛn wut ruacä. Cɔalɛ Paul Wani. Ɛn mɛr Nyathiaŋ kɛ Gambel. Kɛ lɔ mi loŋ. Lɔ tɛ kɔn diaal dɔŋ diaal ciaŋ ɛn wɛy mɛn tin jɛl ma cɛn. Kɛ lɔ mi loŋ yan cɛŋ mi cɛŋ wal kɛ cop. Kɛ ran mi cop. Kɛ lɔ mi loŋ. Kuoth, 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 Kuoth diaal yeth. Amen. Gua, malɛ, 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 gua. Lɔrɛ tɛ kɛn däman ni Jesus. Däman ni Jesus. Walɛ cieŋ mi tɛ lɔcda diaal. Kɛn cieŋ di nar wut ŋuan kä pay ni wɛr di kɛn cop. Mi la kɔn a tim. Diaal. A kuaran Yecu Kritho kɔn diaal kɔn guɔr kuäär Kuoth. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Dee ji̱ tiɛm diaal kɔn lɔcdu. Ce̱tkɛ gua̱a̱th nan mi bi diaal kɔn. Gua̱a̱th mɛ ca gua̱a̱th. Bakɛ lɛ diaal kɔn bakɛ lɛ. Bakɛ lɔŋ diaal kɔn ta̱a̱ kɔn ti. Kakɛ kɔr mi nini bakɛ luny thi̱n kɛ ba nyuuthi dee bakɛ lat kɛ ba ŋa̱r bakɛ ba lat. Mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱p ni guɔ̱ɔ̱r. Teni kɛ lany kɛ kɔr tha̱a̱ŋ naŋ rɔɔd wä ben tɔ. Ɛn gua̱a̱th bi thi̱n i̱ wä bi gɔɔy. Mi di̱i̱t bi ɛ nɛn mi lat kɛ rɛy rööl an gua̱a̱th mi nɛy thi̱n. Kä diɛw jɛ mɛn yɛ buɔth in te yɛn. Kuäär malä jɛ Kuoth. Haleluya. Ka̱n kɛ mal. Ci battery jɛ Monday. Thuk kä bi luny jɔk kɛ yɛ kɛ kɔr mɛn ni. Kuäär malä jɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ jam Yesu Kritho. Amen. Pal cäŋ mɛnɛ, buth ɛ kuay ti te kä duun bi̱i̱. Ram mi ca rialikä, bɛ cu ben wee tɛrɛ kä banɛ cu welcome kɛ pattern kɔn i̱ dɛ kɔkiɛn. Banɛ welcome pattern. Panɛ, panɛ, panɛ. Lɛ tɛ panɛ bi ko yɛ kam cäŋ ma na tɔni kɛ diaal. Cäŋ rin kuɛ la kuɛ da. Bi te wä lɔcda kuɛ lɔc tɛth. So ba dam gän nɛmɛ Kuoth ba yɛ lat ni te gän lɔc ni ben ni ji̱ nhial Kuoth. Ey, nɛ i̱ thuk jɛ Kuoth da. A ji̱ Israel mi diaal i̱ thia̱ŋ i̱ pua̱nyda ti jɛ jiaŋ ca dee lo̱k thi̱n. Kɛ ba pal pal kɛ. Ni wä tɛth Kuoth da. Ni tɛth mi diaal bi tɛth ba wä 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 nhiam. Ni kɛn wä bar kɛn ji̱. Nɛy diaal in bi ruac ni mi lap. Kä bi pal ni wä bo̱th. Wä kɛ pal pa̱a̱ny. Kä guur wen diaal. Amäni kuaykɛn diaal. Guur kɛ Kuoth. Kɛ wä bi gaat kɛ diaal. Bi ji̱ pa̱ny kɛ thuɔ̱k. Wä cä da̱a̱k Kuoth kɛ cop kɛn. Kɛ wä ŋäc kɛ ji̱ aluak ɛmɛ. Lät nɛy ni jɛ kɛ. Kɛ wä ba duŋdiɛn. Ba duŋ gaankiɛn. Ba ji̱ pa̱ny. Ci mɛ pa̱ny ji̱ a gua̱ndɔɔŋni. Ji̱ Israel. I̱ Kuoth Jekɔb, i̱ Kuoth Isaac, i̱ Kuoth Abraham, i̱ Kuoth gua̱ndɔɔŋnida. I̱ kui̱ ɛmɔ Kuothda, bi kɛn i̱ pua̱ny inɔ, i̱ bi kɛn i̱ liak inɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö yiër mi te jiath jiath, a wec cär kɔ diaal in jiath, ka cär diaal in gɔw ni kɛn, kä bɛɛr kɔ. Go̱o̱r nɛy ni mal, go̱o̱r nɛy ni nhök. Go̱o̱r nɛy ni gɔɔy kɛ lëw kɛnɛ pälikä. Luaŋ bee kɛ ji̱. Ɣöö diaal ni ci ni liŋ kä ci kɛ ka̱m kɔ. Lo̱k ɛ tɛɛth. Mal bee kɛ li̱w, kɛ buɔ̱m kɛ li̱w, kɛ gɔɔy kɛ li̱w. Kɛ cuɔ̱n ji̱n kɛ raay kɔr kɔ. Ëë gua̱a̱th tɛ̈r ran thiec, tɛ̈r ran thiec nhial. Kɔn diaal i̱ diaal tɔŋ bä tɛ̈r bi nhiam gua̱a̱th mɛn. Piu rɔ dak rɔ lɛ kɔn. Ba te kɛn yɛ thu. Dak ŋuc na yur piu. Piu yur. Kɔn ni diaal nyuun na tɛm ci kɔn ba thilɛ kɔn. Ni diaal cuŋ dɔ thilɛ wiak kɔn ti yɛn pith kɔ yɔɔ ba yɛ moc kɛ dit. A raan ci tueek ɣän mɔ. Kɔn ni diaal nyuun na canɛ na nyuɔri. Mɛ ri ni diaal cuŋ mɔ kɛ ta̱a̱ wee run. Ji̱ mi bol wa bɛ run bol tɛn. Julius Bol. Ŋu nyuɔ̱n ya. Ɛ wanɛ. Yɛn a dhɔn. Nɛmɛ jɛn ji̱ duel Kuɔth. Mɛkanɛ Yesus kä jɛn gua̱a̱th naan ba dap gat ba la thi̱n yɔɔk kɛ wäär. Jɛn ca lat a gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛn gua̱th guic yɛn a tɔ̱ gua̱a̱th mi̱i̱m a guic yɛn ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱th naan ba Yecu Kritho dap thi̱n. Jɛn rɛy duel ɣɔɔk rɛy tiec ɣɔɔk ɛn ba dap thi̱n. Ku la liak mi ni̱n di mi ci Kuoth kɔn jakä mal puɔl pua̱ny kɔn kä banɛ lat a lat. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal a ti cikɛ rɔ kam kuäär Kuoth Nhial kɛ bikɛ lat a lat. Kɛ kɔc pua̱nydiɛn kɛ nhökdiɛn kɛ kuäär Kuoth. Kɛn rial kɛn kɛ bikɛ kuäär kuany kɛ pek tëëkä. Dɔŋ diaal. Mani nyin tiɛɛni diaal. Tin tiɛɛni. So canɛ liɛw mɛth, canɛ liɛw mɛth. Ci kɔn kɛ tekɛ technical problem kä nyin music. Kualɛ riɛl kɛ kä kualɛ sirsiani kɛ nyɔk, then bikɛ luny tɛ bikɛ gɔw. Banɛ kuäär Kuothdan puany tɛ. Gua̱a̱th ti thi̱n ti rɛy dueelu. Liak kuäär Kuothdu kɛ lɔcdu gua̱a̱th ɛmɔ mi ti thi̱n ɔ. Ɛ puɔ̱ny kɛn a luth tekɛ jɛ ɛn min di̱i̱t. Min rɔ̱ŋ rɔ jɛn kɛ liak kɛn a puɔ̱ny. Min cak ti diaal. Min thil pɛɛr kɛ gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö thilɛ naath cɛ bi nɛy ti ti gua̱n jiäkni kɛ cak. Kuoth kärɔaadɛ cak mɔ. Amäni puɔ̱ny nɛ gua̱n jiäkni bä. Cak kɛ Kuoth Nhial. Car thaak kɛnɛ mäni ni. Tin cɛ Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. A gɔɔydu kiɛ nhök Kuɔth Nhial kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ŋäth yɛ nhök Kuɔth Nhial ji̱. Puɔ̱nyniɛ kä thiecɛ kɛ ti diaal in kɔn ti ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ rɛy dhuaaru. Kä thiecɛ bä kɛ mal rɛy dhuaar in ti thi̱n, rɛy muɔ̱ɔ̱n in ti thi̱n. Cu mɛnɛ rɛy rööl kɛɛliw. Amen. Din mi la ja lar rɛy cieŋ kua̱r mëëdan David. Wow. Gat dee tɔɔt dan ni ca ta̱a̱. Thilɛ duel mi ni ŋä thi̱n. dee ŋu? Ɛ kɛ kuackɛ, kɛ kuackɛ. Gatɛn. Gat ŋu a guɛl ŋu? Gat ma gɛr wi̱i̱ puɔl. A puɔl bul jiɛk ŋu? Sorry. Ci kɔn a tekɛ riɛk puɔ̱ny thuɔmni. Liɛmnɛ kɛ kɛ mi ni̱n tɔt. Ba nyɔk ɛmɛ yal jɛ kä. Lɔcdun kɔc. Oh, sorry, my phone was putting off.